Мәңгі балқы Башқұртстан Рәмил Янбек. Мұңдарымдың мұңы хиңе Башқұртстан тиеген хин. Хиндә туып, хиндә өстем, бірзен бірім йөрәгем хин. Улап туймас хаваларың, юмарт ерең ис китмәле. Байлығыңды ханар өсөн біліп тұрам күз етмәһен. Басуларың диңгез төсле, искән елгә тулкын хирбә. Башын эйгән башаҡтарҙа бөртөк-бөртөк йәшәү киртә. Хазинаға Башҡортостан һәр тарафың һинең тулы. Ҡабынғанһың Уралымдың күкрәгендә йылдыз булып. Уйында һин, ҡанымда һин, Башҡортостан ғәзиз әсәм. Киң ватандан ҡеүәт алып, мәңге балҡы, мәңге йәшә, Башҡортостан ғәзиз әсәм.